Avant qu'il ne devienne un âpre désert, on raconte que l'océan était peuplé d'éclairs d'argent et de couleurs crépitantes. Là, sous la mer fauve, vivaient des êtres fantastiques, de coquilles et d'écailles, où la chair se mêlait à la roche. Sous la surface reposent les vestiges d'une cité abandonnée. C'était le royaume des mérous sombres. Un île était une fois dont il ne reste que des pierres. Et si l'on pouvait remonter le temps à contre-courant? Explorer les éclats de ce monde disparu où la nature inventa son premier visage. Un front, des yeux, un nez et une bouche. Mais pas de paupières, ni sourcils, ni sourire pour le roi mérou. Que peut-il ressentir sous ce masque impassible? Connaît-il la colère, le plaisir? Qu'est-ce que c'est d'être poisson? Les mérous sombres sont les colosses de la cité sur laquelle ils règnent sans partage. Leur royaume repose sur des fondations millénaires forgées peu à peu par les algues calcaires. Ces biostructures en mouvement perpétuel forment le coralligène, qui accueille et nourrit des êtres de toutes sortes, parfois d'une redoutable élégance. Ici-bas, la roche vivace est le domaine des 100 vertèbres, le berceau du royaume. Ces créatures de l'ancien monde sont les véritables piliers de la vie, sans qui la cité ne peut fonctionner. Guidé par l'odeur d'une proie, un astre part en chasse sur ses centaines de pieds. Armé d'une peau sensible à la lumière et d'un œil primitif au bout de chaque bras, le carnivore vorace traque sa victime insouciante. L'étoile de mer glaciaire resserre son étau avant de réaliser que la petite Astérie, finalement, n'est pas à son goût. Abrités dans leurs tubes, les vers spirographes libèrent des panaches de soie et capturent le plancton en suspension. Les 100 vertèbres se régalent de ces larves et de ces algues microscopiques qui voyagent au gré des courants. Cette neige nourricière est aussi la pâture de milliers d'animaux tentaculaires qui peuplent les gorgones. Depuis leur prison de calcaire, chaque polype saisit les particules organiques qui profiteront à toute la colonie. Ces prédateurs du minuscule aux allures végétales sont les grands recycleurs du royaume.
de nombreux habitants profitent aussi de cette nourriture facile qui permet aux coralligènes de continuer de grandir. Ces édifices de chair et de calcaire offrent de nombreux refuges aux plus vulnérables comme aux plus redoutables. Sur son trône d'algues et de roches, le roi Mérou est à l'affût. Le Goliath solitaire guette patiemment une proie potentielle tout en profitant d'un peu de tranquillité. Mais c'est véritablement dans les entrailles de la cité qu'il trouve son havre de paix. Le réseau de grottes qui criblent les sous-sols du royaume sont l'habitat de choix du Mérou sombre. Chacun a ainsi son propre refuge qu'il défendra farouchement et dans lequel il pourra grandir en toute quiétude. Lorsque celui-ci sera devenu trop étroit, il partira à la conquête d'un nouveau territoire. Le peuple poisson n'est pas le seul à avoir un monarque. Les sans-vertèbres ont aussi leur seigneur, expert dans l'art du camouflage. Sa peau, recouverte de chromatophores, lui permet de prendre n'importe quelle couleur de son environnement, sans en oublier la texture. Pas un seul os, mais une multitude de cerveaux qui se diffusent dans l'ensemble de son corps flexible. Un désir naît de son cortex principal, puis circule vers les 8 cerveaux de ses bras autonomes. Du bout de ses ventouses, le Seigneur sent, goûte et analyse. Lui et ses bras ont faim. Le bras le plus audacieux se charge de l'exploration. Le poulpe contemple les mouvements de ses membres sans tout à fait les contrôler, comme un spectateur de son propre théâtre de marionnettes. Il est pourtant d'une agilité rare et d'une vigilance à toute épreuve. Il se sent épié. Le Seigneur se doit d'être plus prudent. Il pourrait finir au menu du roi. Bien que solitaires, les Mérous sombres sont fatalement amenés à se croiser au sein de la cité. Et s'il leur arrive de partager une nage, les rencontres sont souvent glaciales. Plus le roi est gros et plus il défendra férocement son territoire. Les robes noircissent de colère et des grondements d'intimidation résonnent dans le royaume.
les épines dorsales se dressent. Le face-à-face est inévitable. Le colosse dissuade rapidement l'intrus, forcé de quitter son territoire sous une pluie de menaces. La saison des amours s'empare bientôt de la cité. Les mâles arborent leurs plus belles couleurs nuptiales et leur mauvais caractère. Les crénilabres, à la recherche du bonheur, glanent les végétaux et préparent leurs nids qui accueilleront les œufs de ces dames. Il faut choisir le bon endroit, et le défendre à tout prix. Mais le jeu en vaut la chandelle, et les plus chanceux se verront accorder une danse dont ils se souviendront. Comme tous les mérous, ce titan, autrefois princesse, est devenu mâle en grandissant. Ses pupilles ont blanchi de désir et il a revêtu son manteau nuptial d'argent. Le roi, en patrouille, percute sa vessie natatoire comme un tambour. L'instrument de séduction diffuse des sons puissants qui intimident les jeunes princes. Et les futures reines reçoivent un message d'une tendresse toute relative. Ici, chaque famille a son propre langage, et chaque résident son dialecte, selon ses origines. Chacun séduit, alerte ou défend son territoire à sa façon. Et tout le royaume résonne de mâchoires qui claquent et de vessies qui tambourinent. La plupart de ces habitants bavards sont aussi solidaires. Se regrouper pour mieux communiquer, mieux se nourrir et mieux se protéger dans l'immensité. Mais un banc ne se forme pas par hasard. Il faut d'abord l'observer avec soin et s'assurer d'être ni plus petit ni plus gros que les autres. Leur ressembler pour mieux se fondre
et se préserver des mâchoires mal intentionnées. Cette nageuse fait déjà partie d'un groupe. Tous sont sosies à quelques écailles près, mais elle reconnaît parfaitement chacun de ses compagnons. Fondue dans la masse d'or et d'argent, elle doit obéir aux règles du banc. Ralentir quand elle est trop près de son meneur. Accélérer quand son suiveur se rapproche. Et les distraits sont rapidement rappelés à l'ordre. Sur ses flancs, des capteurs de pression lui permettent de sentir les vibrations de l'eau, et elle déduit avec précision la position de son entourage. Ralentir, virer, plonger, coopérer pour ne faire plus qu'un. Il faut cependant rester prudent et garder un œil vers l'extérieur. Les abîmes ont des crocs. La murène rôde. Elle est affamée et son odorat puissant a pisté le banc. Nombreux sont les dangers qui serpentent les récifs. Mais la vie de prédateur n'est pas facile pour autant. Et peut-être qu'un jour, dragon et roi devront chasser ensemble. Au milieu des agitations, un petit être arpente les massifs de Gorgone en quête de services à rendre. Ce guérisseur purifie les corps en se nourrissant des parasites qui s'y fixent. Et ses clients, en mal d'hygiène, se comptent par centaines. À son approche, le patient se penche doucement et s'immobilise jusqu'à la fin du soin. Mais le petit nettoyeur est aussi opportuniste. Il s'allie volontiers à plus gros que lui pour profiter d'un repas facile, à peine prémâché. En échange, le géant sera récompensé et le soigneur frôle des nageoires sa peau sensible, le gratifiant de caresses aux vertus relaxantes. Le petit clinicien flaire les écailles pour dresser son bilan de santé. Chacun a sa réputation
et certains font même la queue pour se faire choyer par leur guérisseur préféré. Mais ce n'est pas un métier facile. Ces patients sont recouverts d'un mucus protecteur très appétissant et ils doivent faire preuve d'une grande maîtrise pour résister à une bouchée. Sa renommée en souffrirait. Certains se souviennent d'ailleurs des faux pas d'un soigneur trop gourmand et préfèrent passer leur tour. Les nombreux habitants de la cité millénaire, qu'ils soient timides ou audacieux, ont ainsi connu la solidarité, la communication et peut-être même le plaisir. Ils ont aussi vécu la solitude, la colère et la douleur, tout cela sous un masque impassible, sans sourire, ni larmes, mais bel et bien sensible. Mais contrairement aux apparences, la cité était fiévreuse. Et ses résidents souffrants, rongés peu à peu par un mal mystérieux. Bientôt le royaume, jadis florissant, laissa place à la désolation. Et ceux qui le pouvaient encore fuyaient la contrée maudite. Des créatures d'un genre nouveau en avaient pris possession et, de mémoire de poisson, jamais on n'avait vu une telle invasion. Les oppresseurs s'assemblèrent rapidement en monstres polymorphes. Puis, morcelés par le ressac et le temps, la matière immortelle et toxique s'infiltra dans tous les estomacs, imitant à la perfection le goût et l'odeur des bonnes choses. Le royaume avait trouvé son cancer, dont l'appétit était féroce et sa source intarissable. Les percussions amoureuses qui résonnaient dans la cité ont maintenant laissé place aux soupirs des immondices. Et ses habitants et leur culture se sont éteints sans le moindre cri. Sans doute, ailleurs,
il existe d'autres cités aux couleurs crépitantes et peuplées d'êtres fantastiques, de coquilles et d'écailles. Sans doute.